Videole on võimalik lisada ka teksti ja seda teksti samamoodi animeerida. Teksti lisamiseks tuleb klõpsata siin A-tähel. Nüüd ilmub siia ekraani keskele kiri, et insert text here. Meil on ta antud hetkel tumedal taustal tume tekst, aga siit värvinupu alt saab teda siis, tema värvi siis nii-öelda muuta ja saab ka fonti valida. Nii, ja siia kasti sisse saab siis kirjutada. Nii, ja tekstil on samamoodi siis animeerimise võimalus. Ehk kui me klõpsame siin animate, siis saab samamoodi näidata, et mis ajahetkel, kus kohas see tekst parasjagu on. Nüüd in ja out näitavad seda, et kuidas see tekst siia sellesse kaadrisse või stseeni siseneb ja kuidas ta siit välja läheb. Paneme näiteks in, et ta lendab siia fly. Ja nüüd, kui me kasutame in ja out, siis ilmub siia timeline'i reale siis algusesse ja lõppu, kas siis vastavalt roheline või punane selline ala, et see näitab siis seda aega, mis kulub tal siis selleks sisse lendamiseks. No paneme play ja näete, nüüd see tekst lendas siia. Tuli kõrvalt ja lendas siia külje peale sisse. Kui me nüüd tahame, et see tekst tuleks siia hiljem, mitte kohe alguses, siis tuleb võtta hiirega siit kinni, kui see käsi keerab ennast teistpidi ja nihutada see roheline riba sinna, kust me tahame, et see teksti sissetulek algaks. Nii, te liiguvad ja nüüd lendab tekst siia sisse. Siia keskkonda on võimalik siis üles laadida ka oma pilte, selleks tuleb klõpsata nupul upload, select ja siis otsida mõni sobiva suurusega pilt. Ma ei oskagi siit hetkel midagi leida, aga võib olla ka kas pildifail või siis näiteks helifail. Vaatame siit mingisuguse helifaili. Nii, ja siis ta laeb seda siia keskkonda ülesse. Nüüd filmiklipile saab lisada ka heli. Heli lisamiseks on siis see nupukene. Ja siin on üks minu poolt üles laetud fail, aga siit on võimalik valida ka siis nii-öelda mingisuguseid muid faile. Valime näiteks selle. Nii, ja helifail ilmub siis näete siia selle riba peale ja mängib siis selle stseeni taustaks. Ja nii kaua, kui see stseen siis kestab, nii kaua see heli mängib.